saluton al Chiwi. Hodiaŭ estas dekunua de septembro. Dekunua de septembro, kvankam estas tago, fama tago en la tuta mondo pro iaj okazaĵoj, tute ne koncernaj al ni. En Katalunio la dekunua de septembro estas pli fama tago de antaŭ 30 jaroj, pro tio ke tiam Katalunoj perdis sian suverenecon kaj fakte sian decidpovon. Kai aliĝis al granda Kastilio kiun oni nomis kiun oni konas nuntempe kiel Hispanio. Hodiaŭ de 1 de septembro estas speciala tago do hodiaŭ eble ekas la vojaĝo ĝis la sendependeco. De Catalunio, la popolo estas varma, politikisto y implicas sur la fero, kai ni pensas que jodió estas gravega tago por la historia de Catalunio. Si no pudem defensen, mai no pudrem caminar. Ocase de tiu ĉi festo kiun jam estis presentita. Do, ni profitas por ĉeesti kune kun aliaj asocioj kaj grupoj kiuj estas iel reprezentativaj de Katalunio. Do, ni estas unu socia kaj kultura grupo kaj ni havis la okazon ĉeesti ĉi tie kun nia tablo kaj prezenti niajn aferojn. Do, tio estas parto de nia kunlaborado kun la sociaj movadoj ĝenerale, ĉu ne? Tornama di el teucan, gestiren dos, ella caurán. No por durar, seguro que tomba, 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 te cada vez ya, si tú respiras por ni venes chitie por pasiche la tagon con alguien esperantista y que helpia la diosillado de la esperanta cultura. La bici se ya no dio res, mal ven que se la han portado. Ey, quizá capa aquí ni indres, y yo rota curtal. Y cuan pasan al nou bailet, estiro al coi para cantar. Al darrecan dan su sed, al darrecan va a enseñar. Se estiren todos, ella caurá, y molde temps no por durar. Según que tomba, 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 tengo cada vez ya. Si tú las tiras por pedir y yo las tiro por pelear, según que tomba. Viendo la grupo de Volontulo y que venís pasivo y la tagón de Jori en la Budo, Chesti la tuta antagón, sub las uno, sub la barma sumo, parto prene la manifestación, Chesti cune cun, la alía y Budoy, que la tuta asocia, que asocia vivo de la Cataluña Landaro, y en las heroi de la fina Benco. Yes. Yes.